Merhabalar, City Skylines yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Şöyle şehrimizin güzel bir noktasından açılışımızı yaptık ve bu bölümdeki yapacaklarımızı hızlı bir şekilde aktarmak gerekirse arkadaşlar bu bölümde birinci önceliğim sağlık turizmi ile alakalı 10 numara 5 yıldız bir mekan yapacağız. İkinci önceliğim ise bu kamp alanı ile alakalı bir çalışmamız vardı. Burada hatırlarsanız 5 yıldızlı bir kamp alanı yapmıştık. Bunun ikinci merkezden bir bağlantısını atıp şu bölgeyi de kamp alanına çevirmeyi düşünüyorum. Yani dağcı arkadaşlarımızı bu bölgeye turist olarak çekebilmenin her türlü imkanını deneyerek bir bölüme başlayacağız. Ben ilk etapta şuradaki alanı sağlık turizmini açmak için şöyle siftahımı yapayım. Şurayı bir satın alayım arkadaşlar. Yani tek nokta açtırdı bana ama büyük ihtimalle 70 binden sonra aynen 70 binden sonra hepsini açacağız. Gördüğünüz bütün alanları kullanıma açabiliyor haline geleceğiz. Burayı birinci önceliği seçmemin sebebi hem tren yolu da olması. Burayı da buraya bağlama gibi bir projemiz vardı hatırlıyorsanız. Hatta ilk etapta oradan başlayalım. Hiç kafaları karıştırmadan şu tren hattını ben bir bağlayayım ki daha sonra unutmayalım. Sonra diyeceksiniz ben eminim abi tren yolu unuttuk kaldı diye. O yüzden hiç riske girmeden şöyle şu tren yolunu şuraya tatlı tatlı bir bağlayalım abicim. Kopukluk bir şey yok değil mi? Aynen. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan trenler çok rahat bir şekilde bağlantı alabilir. Şu anda sadece buradan gelenleri alabileceğiz bu şekilde bağlarsak. Bir de şuradan atarsam çok da tatlı bir bağlantı olmuş olur. Şuradan da şöyle bir treni bağlarsak buradan da gelir. Bu şekilde döner gider. Acaba şuradan da buraya bir ek atsak mı? Gerek var mı onu bilemedim arkadaşlar. Şimdi buradan treni alacağız veya buradan çıkıp yollayacağız ama adam belki buradan bu istasyona girecek. Bir daha buradan çıkmak isteyecek. Belki öyle bir şey yapmak ister. O sebepten dolayı ben şuradan da bir ek atayım ya. Buradan da bağlayalım. Yani tren bu. Sağ solu belli olmaz. O sebepten dolayı biz şuradan da bir aşağıya döndürelim. Şuradan götür abicim. Yani mümkün olduğu kadar en uzak noktadan çıksın. Benim için hiçbir sakıncası yok. Aynen. Buradan buraya bağlayalım. Bir de şimdi buradan tren dönme yapamayacağı için aynı şekilde şuradan da alıp şuradan alsak o da olur. Fark etmez. Şöyle trenimizi bir de buradan alalım. Şuradan döndürüp aynı istikamete bağlayalım abi. Tamam, trenle alakalı herhangi bir problemimiz kalmadı. Tren işini tamamen ortadan kaldırdık. Yani burada problem yaşayacağımız bir sıkıntı yok. Sadece treni gözleyeceğiz. Ara ara bakalım tren gelirse hoşumuza gider diyelim. Yapacak başka bir şeyimiz yok orayla alakalı. Şimdi turizmle alakalı işimize gelecek olursak ben şuraya şöyle dev gibi bir hat çekmek istiyorum. Kaldır abi şu yolu yukarıya. Şurası bizim turizm cennetimizin ana yolu olacak arkadaşlar. Burası bu tarafa kadar gitmesine gerek yok. Orayla alakalı bir çalışmamız şimdilik yok. Buraya kadar gelsin. Şuradaki yolla bağlansın abi. Bak buradan karşıdan karşıya geçirelim. Şurada otopark mı vardı? Dekoratif otoparkımız vardı. Bunu buradan taşıma şansım yok benim değil mi? Yok. Bu büyük otoparkı buradan yıkacağız. Bir saniyenizi rica edeceğim. Şurayı patlatalım. Şu yolu şuradan karşıdan karşıya bir geçirelim. Orada zaten herhangi bir çalışmamız yok. Bir de şuradan şöyle karşıya geçersen aynen abi bak böyle tatlış bir şekilde bağlantını yap. Akabinde orayı madem patlattık otoparkımız vardı. Vatandaşlarımızı mağdur etmeyelim. Küçük otoparklardan şöyle bir tane atalım. Burada bir tane otoparkımız gene dursun. Şu kuleden dolayı arada böyle bir yukarı atıyor bizi. Yapacak bir şey yok. O şekilde idare edeceğiz burayı. Şu altı boşluk problem değil bizim için. Tabi beni bir sal. Kule takılıp duruyorum ya. Aynen. Şu anda burası okey. Buradan gelecek. Köprüden karşıya geçecek. İkinci köprüden devam edecek. Buradan karşıya geçip doğru turizm beldesinin olduğu noktaya çıkış sağlamış olacak. Sadece şu yolun yamuk olması beni birazcık üzdü. Şurası dümdüz gelemiyor mu ya? Aynen şöyle gel abi. Seni bir patlatalım güzel kardeşim. Hizan nerede? Burası mı? Peki. Tamam böylece bağlayalım. Turizm cennetinin yani sağlık turizmi cennetinin ana yollarından bir tanesi burası olacak. İkincisi de tabii ki burası olacak arkadaşlar. Buradan da yolumuzu çıkartacağız. Biraz vatandaşlarım üzülecek. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abicim. Üzülecekler bir şekilde. Şöyle gel. Sen 90 derece. Abi 180 niye açılmıyorsun tam? Ben mi göremiyorum? 180 burası. Evet şöylece gel gel. Tamam buraya kadar geldin. Sorun yok. Şuradan da buraya bağlanırsın artık. Ya şey yapmayacağım.
Yolumuzu bağladık. Burası okey. Buradan da artık bir gidiş güzergahı verdik. Ben hatta belki burada bir yoğunluk olabilitesine karşılık şuradaki ana yolu şuraya çevireceğim. Seni buradan bir saniyeliğine kaldırmam gerekiyor. Seni şuraya taşıyalım. Şuradaki yolu da upgrade edelim abi. Tamam, oyunu bir durdur. Oyunu bir durdur. Şuradaki binaları, yani 4 kare çıkmasını istediğim için, büyük karelerle çıkmasını istediğim için daha doğrusu şu şekilde bir modifikasyonlarını verelim. Oralara da vatandaşlar evlerini yapsın. Dayım sen oraya küçücük bina yaptın ama boşu boşuna yapma ya. Bizi üzme yani. Oraya kadar boşu boşuna hiç zahmet etme. Şurayı da kaldıralım. Beceremedik. Tamam. Aynen. Şöylece tatlı oldu. Buradaki binanın en azından ana yolu genişten verelim ki arkadaşlar, vatandaşlar rahat rahat gitsin gelsin. Kimseyi üzmeyelim abi. Kimseyi üzmeyelim. Kırmızı ışıklarımızı kapatalım. Bayağı bir vatandaş bekliyor ya. Baksanıza şuraya. Abi bu otobüsler çok mu dolu gidiyor? Otobüsler bayağı dolu gidiyor. Gördüğünüz gibi adamlar full full. Vallahi arabalar full çekiyor arkadaşlar. Yolcu kapasitesi 25'te 25. Hattı bir düzenleyelim. Şu araç sayısını ben biraz arttırayım. Arkadaşlar şurayı 12 araca kadar çıkartalım. 9 araçtı. 13 araca çıkartalım. Fark etmez. Bu ne durumda? Bu da full gidiyor. Dur abicim sen de. Sendeki araç sayısını da, sen 12 idin. Seni de 20'ye çıkartalım. Ya burada nüfus bayağı bir arttığı için maalesef vatandaşlar eziyet çekiyor. Bunu istemeyiz. Bunu gerçekten vatandaşlarımızın adına istemeyiz. Hatta yani ben turizmden önce vatandaşlarımın önceliğini düşünerek şuraya birkaç metro durağı yapacağım. Yani metro istasyonu yapacağım. Şöyle bir noktaya metro istasyonu yapsak hem turizm cennetine de iyi gelir. Yani buradaki vatandaşlarımızı da buraya katarız aynı zamanda. İkisi için de hayırlı olur diye düşünüyorum. Yani bu taraflara da bu vatandaşları dolaştıralım abi. Gel sen buraya kadar gel. Burada inebilirler. Çok zor, spesifik bir olay değil. Orada insinler, tatlı tatlı takılsınlar. Burada eğim fazla diyorsun. Peki seni şöyle bir noktada indirsem. Buradan arkadan dolaşır. Bir de petrol sanayinin oraya giderim. Tertemiz, tertemiz işimi bağlar geçerim abicim. Hiç uğraşmam. Yine abicim aşağıya şimdi. Şuradan aldık. Birinci durağımızı bağladık. İkinci durağımız neredeydi bizim? Yoktu. Doğru, şehrin doğruca dışına gideceğiz. Şöyle gel. Şuraya bağlan. Buradan tekrar dön. Dönebiliyor musun? Tatlı bir şekilde dönersen var ya süper olur. Gel abi gel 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 gel. Geçemiyor musun? Az önce dolanıyordun sanki böylece. Geldim. Oğlum yola bağlanma lan. Ana yola bağladık ya. Gel şöyle. İlle küçük küçük çektireceğim bana kendini değil mi? Gel. Şu yolun arasından devam et. Devam et abicim şu yolun arasından. Nereye gideceğiz? Oraya gitmeyeceğiz tabii ki. Bu tarafa gideceğiz. Aradan geçeceğiz. Bak tam şu aradan çat şuradan tekrar şuraya döneceğiz. Şöylece gel. Lan var ya bildiğin iğne deliğinden şey geçirmeye çalışıyoruz ya. Ben buradan gidersem bir daha nasıl çıkacağım buradan? Geçerim ya. Geçerim. Oradan geçerim tekrardan. Geldin. Buraya bağlandın. Sonra şuradan döndün tekrar. İstikamet geri diyoruz. Şuradan geçersen hop oley. Tamam bunu da geçirdik. Son olarak dümdüz bir şekilde yardırıp şuraya bağlanıyorsun. Tertemiz bir bağlantısını da yapmış olduk. Birinci hat. İkinci hat. Buraya gittin. Üçüncü hat yaptık. Oradan döndük. Nereye döndük? Buraya döndük. Dördüncü hat. Aynen. Beşinci hat ve geriye tamamladık. Tabii tramvay çıkacak mı? Hiçbir bilgim yok çünkü şey yapmadık. Tramvay merkezi yapmadık. Belki yapmam gerekebilir. Eğer çıkmazsa bir tanesini bozacağız. Tramvay merkezine çevireceğiz. Gene çözeriz olayı. Çok zor bir şey değil bizim için. Bu önemli olan bu hattı çekmekti zaten. Bunu çektikten sonra gerisi kolay. Tamam. Şimdi burada önemli olan vatandaşların burayı kullanıyor mu? Burada herhangi bir hat var mı? Onu beklemek. Aynen şu 5 duraklılar olsa gerek diye tahmin ediyorum. Yani ikisi de 5 duraklı çünkü burası da 5 duraklıydı. Orası da 5 duraklı. Şunların rengini de şöyle koyu maviye çekelim. Şunu da gene koyu maviye çekelim. Aynen şöyle iki tane hattımız da burada olsun.
Ama tabii metroları var mı şu anda bilmiyorum. Oyunu durdurmuşuz. Çok özür dilerim. Ben de diyorum niye hiçbir hareket yok. Oyunu durdurduğum için haliyle hiçbir hareket olmuyor. Sunuz yalnız suyunuz geliyor arkadaşlar. Suyunuz geliyor. Burası zaten bizim yaşam alanlarımızdan bir tanesi olacağı için buraya sıcak su, termal su çekmemiz lazım. Burası sağlık turizminin başkenti abi. Al sana su. Elektrik de vereceğim. Merak etme. Elektriğini de hemen göndereceğim senin. Önce şu etraftaki sağdaki soldaki suyla alakalı bir problemleri bir ortadan kaldıralım. Sonra senin işini yapacağım. Tamam. Senin suyunu da verdim. Elektriğini de aldın zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Abi bana burayı kullanan vatandaş gösterir misiniz? Vallahi var. Bakın hareket ediyor. Tamam. İş çözülmüş. Yani şu anda metro geçiyor büyük ihtimalle. Anladığım kadarıyla bir sıkıntı yok. Burada da bayağı vatandaş var. Şunlar da giden metrolar olsa gerek. Aynen abicim hareket etmeye başlamış. Çok tatlı. Tamam vatandaşlarımızı biraz da olsa yani yaralarına su serpmişizdir diye tahmin ediyorum. Yani en azından buradan da ufak çaplı bir yani şu duraklardaki yoğunluğu aktaracağız diye ümit etmişimdir. Bu tarafa doğru alacağız onları yani konuşamadım da. Şimdi buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi mezarlık problemi. Şuraya vatandaşların hemen evinin arkasına da bir mezarlık yapayım. Buradaki vatandaşları en azından gömelim abi. Bir de o işi çözelim. Gömme işini de ortadan kaldıralım. Otobüs sayılarını arttırdık. Mezarlık sayılarını arttırdık. Tramvay çektik. Pardon metro çektik. Tramvay ne? Tramvay zayıf kalır. Metro hattını da yapmış olduk. Hem buradaki vatandaşların iyiliği için hem de oradaki küçük kasabamızdaki vatandaşların iyiliği için aynı zamanda arkadan ulaşabilecekleri de ek bir tane yol attık buraya. Bu da onların gayet mutlu olabilecekleri bir yoldur diye ümit ederek çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar buradaki işe. Şimdi şuradan karşıya doğru bir çık abicim sen şöyle. İleriye doğru git. Şurada şöyle bir tam bir şöyle T ol. T ol abicim şöyle tam bir T ol. Aynen. Şöyle tatlış bir T oldun mu? Oldun. Sen de şuradan şöyle gelir misin peki? Seni de şöyle alsak bir tık daha aşağıdan alsak. Aynen. Böylece sen gel. Sen de şurada bir T ol. Biraz daha gel hatta. Aynen. Seni de şurada şöyle bir T yapalım. Yarım T gibi oldun. Aynen. Şöyle biraz daha düzgün bir T oldun. Yani çıkmaz sokaklarla yapacağım. Çünkü burası gördüğünüz gibi çok egzem bir yer değil. O yüzden böyle bence gayet yeterli olacaktır diye ümit ediyorum. Bir tane de şuraya atalım. Hatta biraz daha gelsin. Bir tane de şuraya küçük bir T yapalım. Buraya da gene bir şeyler kondururuz. Yani buradaki vatandaşları dediğim gibi tamamen turizm cenneti olacak burası. Yaşlı bakım merkezi, yaşlıların turizm, sağlıkla alakalı aklınıza gelebilecek her şey burada olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim sağlıklı yaşam merkezinde olması gerekenlerden en başta yoga bahçesi abi. Yol üstünde bir içeriye baksın değil mi? İçeriye baksın. 2 ve bir tane de şuradaki bir bölgede yoga bahçemiz olsun. 3 tane yoga bahçesi abi. Vatandaşlar yoga yapmak için buraya gelsin. Topluluk havuzu karşısına bir, şunun karşısına 2, bir tane de şuraya atalım. Tam orta yok oraya atmayacağım. Şu içeriye bak tam oturuyormuş. 3. Topluluk havuzlarını atalım. Akabinde jimnastik ve spor salonları önemli. Bu adamlar spor yapsınlar abi. Metronun yanında bir spor salonu olsun. Belki adam metroya binip spor salonuna gelmek isteyecek. Direkt sadece spor yapıp gidecek. Orada bir spor salonumuz olsun. Bu neymiş ya? Tıbbi helikopter. Severiz. Tıbbi helikopteri şuraya koyacağım. Şehre yakın olsun. Aynı zamanda direkt bu taraflara da hitap etsin. İki tarafa da hitap etsin. Hatta bir tane de şuraya koyalım. Double yapalım. İki helikopter binamız olsun. Ambulans helikopteri. Severiz. Severiz abicim. Al sana bir tane de ambulans helikopteri. Buraya bundan koyalım. Aynı zamanda bu neymiş? Sauna. Abi en önemlisi sauna. Bir sauna. Şuraya 2 sauna. Üçü nereye atsak? Üçü nereye atsak? Üçüncü saunamızı buraya atalım. Dördüncü saunamızı da şu helikopterin yanına atalım. Buraya da bir tane saunamızı attık. Başka yaşlı bakım merkezi olur. Yaşlı bakım merkezine attık. Çocuk gelişimi merkezinde şuraya bir tane çakalım. Bir çocuk gelişim merkezi de şunun yanına yapıştıralım abicim. Bu da tamam.
Tabii ki bu kadar şey yaptıktan sonra bir tane de dev gibi bir hastane koymak lazım gelecektir tabii ki. Hastanemizi de yaptık. Burada sağlıkla alakalı, yani sağlık turizmi ile alakalı aklınıza gelebilecek her şey var. Bitti mi? Bitmedi abicim. Buraya birkaç tane sığınak atmam gerekecek. Yani bu vatandaşları buraya kadar getiriyorsan kardeşim bunları da koruman lazım. Şöyle buraya bir sığınak atalım. Ana yolu kesinlikle bölmeyeceğim arkadaşlar. Ana yollara küçük sığınaklardan atacağım. İkinci sığınağımız ve para bitti. Ne oldu gene? Gene ne oldu? Benim ekonomim niye alt üst oldu? Allah'tan borsada param var. Birazcık oradan çekeceğim arkadaşlar. Şunu satalım. Para lazım. 1 milyon para lazım yani. Gördüğünüz gibi burada sağlık turizmi yatırımı yapıyoruz. Paramız bitiyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Arkada Allah'tan nükleer tesis var. Oradan cayır cayır elektrik geliyor yani buraya. Herhangi bir sıkıntı yaşamayız elektrikle alakalı. Seni de şuradan şöyle şuraya kadar aktarayım. En azından şimdilik hizmet vermeye çalışsınlar. Yani burada problem yaratmasınlar bize. Sonra buraya ne lazım abi başka? Otel. Sağlık turizmi deyince aklına ne gelir? Otel gelir abi. Otel. Otellerimiz buradaydı bizim değil mi? Evet abicim, otellerimiz buradaydı. City Otel. Yapıştır. Şöyle City Otelimizi şuraya dikelim. Yer bulamadım buna ya. Abi şu suyun kenarında bir tane City Otelimiz olsun. Bir tane şurada olsun. Birkaç noktada şehir otellerimiz olsun abicim. Tatlış, güzel, severiz. Severiz. Şehir otelleri iyidir. Bak, şuradaki boşluk var ya. Şuradaki boşluğu ortadan kaldıracağım. Şu gördüğünüz alandaki şu tepeliği kaldıracağım daha doğrusu. Gel şunu büyüt, şunu da büyüt. Şurayı baz al. Şunu bir indir abi. Şunu bir indir. Şurayı bana sular mısın kardeşim? Şurayı bir su kaplar mısın? Kapladım. Çok güzel. Gel şimdi abicim. Hop, bunu da buraya yapıştır. Yapıştırdın mı? 10 numara 5 yıldız. Bu ne istiyor abi? Biraz dağlık bayırlık istiyor. Biraz da shopping olsa diyor. Çok tatlı olur benim için diyor. Zaten yaptık. Zaten yaptık abicim. Severiz o tarz işleri. Al vatandaşlar. Zengin vatandaşlar da burada kalsın abicim. Zengin vatandaşları da burada yatıralım. Ne oldu oğlum? Elektrik nasıl kesildi burada? Ben buraya kablo atmadım mı? Attım aslında ama neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abicim. Şu alanı boya. Şu alanı bir boya. Tamam. Şu küçük alanı şuraya turizm uzmanlığına şeye gel. Organik ürünler. Bak şurada organik ürünler satsınlar. İkisinin arasında organik ürünler satsınlar. Şu iç noktalarda da turizm yapalım arkadaşlar. Şuraları da komple turizme verelim. Şöyle gördüğünüz şu alanda turizm cenneti olarak atayalım. Ah be abicim. Ah be abicim. Tamam. Burayı da turizm cenneti olarak atayalım ve buralara da turizm binaları yapmaya başlayalım. Hemen boya. Getir abicim şunu. Öncelikli olarak şurayı boya. Evet, deniz kenarını boyadık. Bu taraflara doğru hem elektrik aktarımını sağlasın hem de buralarda turistik mekanlar hızlı bir şekilde boy göstermeye başlasın abi. Hem turizm hem organik ürünler, aynı zamanda oteller. Burası tamamen sağlık turizminin başkenti bir yer haline gelecek. Buraya başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Bir yerden de onlara bakıyorum. Merkez Park çok büyük gelir buraya. O burada olmaz abiciğim. O burada olmaz. Yüksek faiz kulesi falan olmaz. Bak şuraya burayı canlandıracak şöyle bir şey dikebiliriz. Burayı en azından hareketlendirir yani. Bu gördüğünüz alanda dev gibi bir kule olması en azından bu bölgenin biraz daha cazibe merkezi haline gelmesi açısından güzel bir hareket olacaktır diye tahmin ediyorum. Kulenin adı neydi bunun abi? Gözetleme kulesiymiş. Olur, fark etmez. Gözetleme kulesi, başka bir şey kulesi. Çok problem değil bizim için. Buraya kentin akciğerlerinden yapalım. Kentin akciğerlerini koyalım. Burada vatandaşlar en azından hem turist de çekeriz buraya. Aynı zamanda turistik bir yer olacağı için. Başka bak burada bir sürü otel var. Şundan yapmadık hiç ama bu dağ ile alakalı bir şey. Dağlık bir otele ihtiyacımız yok şimdilik. Yüksek katlı otellerimiz bizim işimizi görecektir. Biraz alışveriş. Ya business'la ne işin var senin kardeşim?
Gerçi bu şehir oteliydi değil mi? Doğru. Business'la alakalı biraz işi olabilir onun. Ufaktan bir business binası yaparız ya şuralara. Mini mini ufak ufak bir şeyler çekeriz. Senin su hattını vereyim abicim. Bu otel doğayla alakası %100 10 numara. Biraz resimlik bir yer istiyor. Biraz da alışverişlik ufak tefek alanlara ihtiyacım var benim diyor. Bunlar şimdi başladığı anda zaten eminim ki şunlar dolacaktır diye tahmin ediyorum. Problem yok. Oralar mini mini dolmaya başlasın. Sonra şu bölüme uzmanlıklardan ne var abicim? Finansal ofisler değil de yüksek teknoloji uzmanlığı da vermeye gerek yok. Abi ben şuraya yani şu otelleri mutlu etmek için sadece birazcık hem de arkadaki vatandaşlarımıza en azından hizmet sunabilmek için 3-4 tane ofis binası yapayım. Ya bunları da şey gibi düşünün. Acente binaları, işte ne bileyim turizm binaları, tur binaları gibi bir şeyler de burada olsun. En azından ufak tefek. Buradaki vatandaşlara da business'la alakalı bir imkan sağlamış oluruz. Havuzlarımız gördüğünüz gibi full çekmeye başlamış. Yoga bahçesine 9 kişi gelmiş. Turizm cennetimiz hareketlenmeye başladı. Mini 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 bunlar dolacaktır artık. Buralar okey. Buralara birkaç tane park atmam gerekecek tabii ki benim. Buraları başıboş bırakmayalım abiciğim. Yani şunlar çok kayak locasıdır bilmem nedir çok spesifik şeyler. Onlardan koymayacağım. Gençlerle alakalı işlerden de koymayacağım. Bak turistik park. Severiz abicim. Turistik parkı herkes sever. Al abi senin karşına bir tane turistik park koyayım. Sonra benim parkım yok diye kimse üzülmesin. Sonra bu ne? Old Bridge diyor bu. Biraz büyük bir arkadaşmış. Seni bak şuraya bir yere koyabiliriz. En azından herkes mutlu olsun. Sığsaydın çok tatlı olacaktı ama sığmıyor buraya. Maalesef buraya sığmıyor. Buraya da sığmaz. Old Bridge'i vallahi yapacak bir yer bulamadım. Şu küçük park şuraya sığar mısın? Neredeydi bizim o teknenin olduğu yer? Şurada. Güzel. Yok, bu buraya sığmaz abi. Bu suyun altında kalıyor. Oraya koyarsak. Hastanenin yanına yaparız. Buradaki vatandaşlarımızı mutlu etsin abi. Sadece tek taraflı çalışmayalım. Her tarafa çalışalım. Küçük bir kafe olur. Severiz. Şurada da bir tatlı bir kafe olsun hemen otelin yanında. Bu adam da mutlu olsun abi. Bak business'la alakalı ufak tefek sana bir şeyler de yaptık. Burada artık takılın yani kafanıza göre. Business'ın da var. Gerekirse buradan vatandaşları bindir abi metroya gönder şeye çalışma ofisine gönder. Neydi o? Tarım sanayinin o tarafa gönder. Her tarafa imkan sağladık size daha ne yapalım? Tamam burası da okey abi. Bak burası hemen hayat bulmaya başladı. Hemen canlanmaya başladı. Şu alana küçük küçük gene şöyle ufak ufak şunlardan yapalım. Mini mini. Mini mini şunlardan dikelim abi. Sonra şunun arkasına da şöyle biraz ofis atmayı düşünüyorum. Ya karışık gideceğim. Biraz ofis, biraz çalışma alanı, biraz ofis, biraz şey. Burası dediğim gibi komple turizmle alakalı. Turizm cenneti olacak ya. Daha yani aklınıza gelebilecek her şey burada var abi. Aklınıza gelebilecek her şeyi bu bölgede arayıp bulabilecek vatandaşlarımız. Gelsin abi büfeci Erol abiden kavurmacı Ayhan amcaya kadar dediğim gibi her şey burada var. Aynı zamanda sağlıkla alakalı aklınıza gelebilecek bütün yatırımları belediye olarak biz buraya sağladık. Biz buraya sağladık abi. Sonra bize kimse yok belediye bize bakmıyor, devlet bize bakmıyor gibi şeyler söyleyemez. Şunların ne çıkacağını merak ediyorum da bankacılık çıkıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Banka da olur. Severiz. Bak buraya banka da atabiliriz. Burada bankamız yok hiç. Şu karşıya şöyle birazcık şunun yanına şunlardan atalım. Sonra şu alana da şöyle birkaç tane şunlardan yani yüksek alçaklı yüksekli alçaklı yüksekli gitsin ki en azından bir işe yarasın. Abi gel şimdi polis binasının buraya banka. Abi buradaki vatandaşların paralarını güvenli bir şekilde taşıyacakları tabii ki banka lazım. Yani bu vatandaşları bir de güvenli bir şekilde paralarını aktaracakları bir sistem kurmamız gerekiyor. 2 tane dev gibi bankada buranın yükünü her türlü kaldıracaktır diye tahmin ediyorum. İçerilerde bir yerde bir banka yapabileceğim bir yer var mı? Yok zaten şurada var. Bence gerek de olmayabilir. Belki şuraya bir banka yapabiliriz ama sığmıyor. Aa bu sığıyor. Koca şey sığmıyor. Bu sığıyor. Enteresan bir şekilde. O kadar binayı haşat etmeye gerek yok. Bak şu deniz kenarına bir tane banka yapabildik. Olsun. Burada da sokağın sonunda da bir tane bankamız olsun abicim. Doğu'nun en iyisi. Bunlar otellerimiz. İşe, işte iş ne işaret otelmiş. Okuyamadım da valla.
Mavi Otel. Buralar otellerle dolu. Buralar komple işte gece kulübü vesaire ıvırdı zıvırdı. Yani her telden bir sağlık turizmi burası. Masaj salonları bilmem neler filan gibi düşünebilirsiniz. Aklınıza gelebilecek hastanesiyle, saunasıyla, bilmem nesiyle ben artık sayamıyorum. Sağlıkla alakalı dediğim gibi bütün her şeyden üçer beşer, üçer beşer yaptık. Şuraya bir krematoryum koymadık. Bir krematoryum da atalım abicim. O tarafa değil de şu taraflara doğru atalım. Buralarda biraz az hizmet sağladık. Gerçi buraları da doldurmuşuz abi. Hiç boş yer kalmamış ki. Şuraya bir krematoryum atayım. Burada en büyük sorun şu anda polis. Bak burada polis binası yok. Gördüğünüz gibi sadece şuradan gelebiliyorlar. Ben şu içeriye bir polis binası atayım. Şu bölgeye bir polis binası, bir de itfaiye binası lazım olacaktır diye tahmin ediyorum abi buraya. Bir de itfaiye binamızı şu noktaya atalım. En azından her şey olsun yani itfaiyesi, polisi bilmem nesi aklınıza gelebilecek birçok hizmeti burada sağlayabilelim. İtfaiyeye attık. Sağlık ocağı zaten var. Yani burada koca hastaneler şeyler gırla. Sağlık turizmi bölgemizde vatana millete hayırlı uğurlu olsun dileklerimizle başkanımız kurdeleyi kesti. Yolun açılışını yaptık. Şöyle köprüden de gelebilir. Yani şehrin bu bölgesinden de akabilirler. Burası zaten biliyorsunuz gece hayatının aktığı bir bölgeydi. Adam burada gününü geçirmiştir. Dönecektir abi. Gider burada masajını yaptırır. Sağlık turizmini yapar. Gelir belki buradaki otellerde kalır. Burada da bak bir sürü otel yaptık. Buradaki otellerde de konaklayabilir. Orada kalmak istemezse. Güzel tatlış. Adam zenginse gelsin burada kalsın kardeşim. Her şeyi yaptık adama. Vatandaşa hizmette sınır tanımıyoruz. Gördüğünüz üzere. Boş alan görmek istemiyorum abi. Benim mümkün olduğu kadar şu alanlarda doldurayım. Şöyle şuraya kadar şunlardan çıksın. Şu bankanın sağına soluna da bir şeyler yapalım. Ofis binalarımız da var. Ya ben şunların tamam gayet yeterli seviyeye gelmiş. Gördüğünüz gibi. Yani ofis binalarıyla alakalı istemler de bayağı bir azalmış. Biraz daha işletme kurduğumuz anda büyük ihtimalle problem ortadan komple kalkacaktır. Gel abi sen de. Şuraya da yüksek katlı binalardan çık. Tamam yol boyu komple dolu mu abicim? Var mı eksik bir yer? Şurada bir alan mı kalmış? Buraya bu kadar büyük bir şey yapmana gerek yok abi. Şuraya şöyle küçük bir şey yapsan bize kafi olacaktır. Aynen. Böyle gayet yeterli. Çok zorlamaya da gerek yok. Buralar okey. Buralar zaten helikopterler havada uçuşuyor buralarda. Bak şuraya bir tane at. Metro durağının hemen şeyi yanı. Şunun da şu tarafına şöyle bir tane atalım. Hemen orada da metroya girerken büfeden böyle bir şey alırsın ne bileyim bir tütün mamulü bilmem ne ıvır zıvır. Hemen oradan da alıp binsinler abi arabalarına metrolarına devam etsinler. Tamam. Burası okey. Gene burayla alakalı bir yorumunuz varsa arkadaşlar yazarsanız beklerim. Bu arada ufak bir hatırlatma beğenileri de unutmayalım. Ufaktan beğenileri de asılmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi 280 vatandaşımız buradaki metro ağını kullanarak buraya geldi. Yani şehirde metro her şeydir abi. Yaptık oldu belediye olarak. Buradaki otobüs yükü ne durumda? Bir yerden de ona bakacağım. Duraklarımız ağzına kadar çakılıydı hatırlıyorsanız. Böyle 500 kişilik bir grup burada otobüs bekliyordu. Şu an otobüs hatları 10 kişi abi. 10 kişi taşıyor bak. 11 kişi taşıyor. Gayet yeterli. Otobüsçüler isyan ediyordur. Haklılar. Ama sonuçta belediye onlardan yakıt parası da almıyor. Para almıyoruz. Mazot bedava bedava. Bedavaya gidiyor. Otobüsçü gidiyor. Ben otobüsçüyüm kardeşim diyor. Gidiyor petrol ofisine yakıtını kartını okutuyor. Bir depo mazot belediyeden ücretsiz hediye. Belediyeden ne yapsın? Buraya boşuna mı kurduk bu kadar tesisi? Tsunami de gelse burası ayakta duracak. Burada hırsızlık da olsa belediye başkanı buradaki suçları bastıracaktır. Gerekirse gelir buraya bir tane polis karakolu koyar. Sadece buranın başında bekletirim adamları, hırsızlık yapamazlar abi. Bizim belediyemizde çalamazlar. Olay bu. Hizmette sınır tanımıyoruz. Dediğim gibi tamamen vatandaşlarımızın iyiliği için. Bir projemiz daha vardı. Onu biraz geçe bıraktık, atladık. Onun da hemen temellerini atalım. Çok saçma bir şey olacak. Yani buradan otobandan ve tren yolundan atlayarak gitmek zorunda kalacaklar. Bu tarafa çıkma gibi bir şansım maalesef yok. O sebepten dolayı benim şu bölgeden bir yerden yani şu eko merkezi mi? Eko merkezin olduğu noktadan bir yerden bir kapı atıp oradan arkaya doğru zıplamam gerekecek arkadaşlar.
Hatta en mantıklısı bak şuradaki su pompalarım bile kalmış. Bir tane de şurada vardı. Onu patlatmış mıyım? Aynen patlatmışım. Yani düşünün nasıl bir tsunami korkusu yaşıyorsak hala su pompaları şehrin ortasında duruyor. Enteresan bir iş. Yapacak bir şey yok abicim. Şimdi bizim şu park alanı boyamaları nerede? Şuradan gel. Park alanı. Orası üniversite alanı. Üniversite alanına bulaşmadan şuradan Manolya Parkı'nı bana aşağıya doğru ver. Şuralara gel. Tamam, şu alanı bana parka aç abicim tekrardan sen. Şu bölgeyi de aç. Aynen. Şuradan tırmanabiliriz. Yani şu gördüğünüz tepeden tırmanabiliriz. Bizim için orası için en mantıklı alanda bir daha bakacağım. Şuraya gelmem lazımmış. Tamam. Hatta biraz daha gel. Tamam. Şöyle gayet tatlı. Parklar, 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 parklar. Nerede bizim kamp? Şurası. Doğa kampı. Doğa kampı yan kapı lazım bize. Alan ana kapı yan kapı. Aynen abicim yan kapımız da burada. Şimdi buraya bir tane yan kapı atalım. Şurada hemen otopark var. Otoparkın dibinden yan kapısını atalım bunu. Tatlı bir şekilde. Buradan çık abicim havaya. Geç karşıya. Tamam, vatandaş biraz üzülecek. Yani böyle bir yoldan götürmek istemezdim onları. Ama maalesef belediyemizin imkanları bu kadar arkadaşlar. Daha yapabileceğimiz maalesef bir şey yok. Şimdi buraya geldin. Buradan şöyle gel. Tırman. Burası çok dik ya. Şurası çok dik arkadaşlar. Ben şuradan bir köprüyle karşıya geçeceğim. Şuradan gitmek daha tatlı olacaktır. Bak aynen abicim. Şöyle şuradan da pıtı pıtı. Biraz zorlu bir yol. Yapacak bir şey yok. Vatandaş severse yapar abicim. Severse yapar. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Ha, buralardan da üniversite inmeyin bak sakın. Üniversiteli çocuklara bulaşmayın. Şuraya da çitinizi çekiyorum. Tatlı tatlı takılın burada. Üniversite çocuklarına bulaşmayın abiciğim. Bu tarafa geçmek yok. Burası üniversite mekanı. Burası doğak. Vatandaşlara bak. Oğlum bu anı mı bekliyordunuz lan? Adamlar vallahi bu anı bekliyormuş arkadaşlar. Üniversitenin alanını ben bir belirleyeyim de. Şu alan üniversitenin alanı. Oğlum baksana bak. Bak eşşoğlu eşeklere bak. Vallahi hepsi bu anı bekliyormuş. Adamlar buradan şehre gidecek yer arıyorlarmış ya. Bak bir dakika. Bu elinde valizle gidiyor. Orta sınıf yetişkin. Atlı Karınca Parkı'na gidiyormuş. Buraya gidiyormuş. Yani oradan yürüyerek adam azimli dağa geçerek buradan karşıdan karşıya geçip o tarafa doğru gidiyormuş. Helal olsun. Helal olsun. Ben yürümem ama adam yürüyor abi. Bizim vatandaşımız yürümeyi seviyor. Belediye ne yapsın? Adam yürümeyi seviyorsa biz ne yapalım abi? Ne diyeyim ben yani adam? Yürüme mi diyeyim şimdi vatandaşa? Yürüsün abi vatandaş. Yürümeyi seviyorsa yürüsün. Yapacak bir şey yok. Gelelim abi. Bu tarafa imkan sunmayacağız mı sandınız? Tabii ki sunacağız. Bu tarafa da bir şeyler yapacağız. Alın abicim size mekan. Alın size her şey var. Balıkçı kabini falan yapamıyoruz maalesef. Av kulübesi yapmıyoruz. Avla işimiz yok. Ava giden avlanır politikasından dolayı biz buralara avla ilgili hiçbir şey koymuyoruz abicim. Buraya da müze yapalım. Buraya da müze. Ah yolu patlattım yanlışlıkla ya. Kötü oldu. Kötü oldu abicim. Şöyle gel. Tamam. Tatlı. Oldu abi. Tertemiz. Şu burada hiç güzel olmadı. Seni bu tarafa alayım. Seni o tarafa alayım. Orada en azından bir tık daha düzgün durursun. Daha tatlı bir şekilde orada hizmet edersin bizim emellerimize diyelim. Seni şuradan şöylece direkt şuraya bağlayayım. Aynen daha güzel bir şekilde bağlansın. Boşu boşuna sıkıntı çekmeyelim. Burada sıcak suyla alakalı bir problem olmaz herhalde ya. Buraya kadar çekelim yeterli olacaktır. Zaten etrafına 3-4 tane şey attık. Doğa kampı ile alakalı vesaireyle ıvırlı zıvırlı bir şeyler koyduk. Birkaç tane çadır koyalım. Burada otoban gürültüsüne ölür orada adamlar. Şuralara çadırlar koyalım. Otobanın dibine koymayalım şuraya. Cayır cayır araba geçiyor. Adamlara yazık günah. Birkaç tane de küçük çadırlardan atalım abi buralara da. Buradaki vatandaşlarımız da sevilsin, nasiplensin. Üzülmesin vatandaş. Yani ben ille doğa kampına gideceğim diye buraya mı gitmem lazım? Buradan da çıksın adam. Bak buraya kocaman mekan yapmışız. Kullansın yani vatandaşımızın iyiliği için her şeyi yapıyoruz. Abi şuraya da yap bir tane ateş. Şuraya da yap.
Kamp dedin mi akla ateş gelir abi. Ateş yanacak. Kampta ateş yanacak abi. En önemli kurallardan bir tanesi bu. Abi yap şuraya bir tane şundan. Oraya onlar, oradan onlar oraya baksın. Yol bu tarafta. Bu buraya oturmaz. Bu buraya oturmaz abicim. Şurada ufak bir alan var gibi sanki ama yok, yemiyor. Yemiyor. Hiç zorlamayacağım. Hiç zorlamayacağım. Şuralara kuleler atacağım. Şu bölgede belki vatandaş buradan kuleden bakmak ister. Şuraya da bir tane kule atalım. Aynı. Bence kafi. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Zaten şeylerini de yaptık. Müzelerini yaptık. Taşını koyduk. Birkaç tane av kulübesi yapmadık. Avla işimiz yok abi bizim. Başka ne yaptık abi? Şunlardan kamp alanlarından koyduk. Bak şundan da koyalım. Şimdi yol boyunda olur başlarına bir şey gelir. Ateş yakmak gerekir. Üşür adam. O soğuk iklimdeyiz. Karlı iklimdeyiz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsa da yaksın abi ateşini. Bak oraya bir tane istasyon koyduk. Abi olay bu ya. İşte yaptığınız şeyi kullandıkları anda belediye mutlu oluyor. Belediyemiz mutlu oluyor. Bu kadar. Yani yol biraz tehlikeli farkındayız ama biz belediye olarak bütün önlemlerimizi aldık abicim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Aha bu kadar. Bak vatandaşlar bıcır bıcır geziyorlar. Abi burada paran mı bitti? Burada kaldın mı? Otobüse binemiyor musun? Olur insanlık hali. Düşürmüşündür, çaldırmışındır. Çalınmaz bizim şehrimizde de. Harcamışsındır diyelim. Bak buraya kocaman AVM yaptık. Nerede AVM'miz? Emre Geylan AVM'de paranı bitirdin, harcadın, burada geldin. Buradan gel abi yürüyerek. Buradan içeriye giriyorsun. Param yok diyorsun görevliye. İçeri girişte bir 5 dolar mı ne 20 dolar alıyormuşuz. Biraz fazla alıyoruz ama. Veriyorsun abi buradan ya da çaktırmadan şuradan telden atlıyorsun. Pıtı pıtı yürüyorsun abi. Biraz zorlu bir dağ tırmanışından sonra buradan çıkıp diğer şehre çok rahat bir şekilde evine gidebiliyorsun. Bizde hizmette sınır yok. Kaç kişi var burada şu anda abicim? Bana bir bildirir misin? Toplam ziyaretçi sayısı 83 bine gelmek üzere. Eğlence sınırını da görüyorsunuz. 3686 eğlence sunuyoruz burada. Geliri gideri de buradan siz bakın artık paranın içinden geçiyoruz. Çaktırmayın arkadaşlar. Sağlık turizmi durumumuz ne alemde? Otelimde kaç kişi var kardeşim? 76 tane kullanıcı varmış. 85 kapasiteli otelde 76 vatandaş varsa biz doğru yoldayız demektir. Olay bu. Şuraya sadece birkaç tane daha şundan atarsam buradaki iş çözülür. Şuraya da şöyle buraya çıkamıyormuşuz gerçi. Şuraya da bunlardan birkaç tane atarsam bunun da şeyini karşılarız. Şu shoppingmiş ya. Turizm değil ki. Sorry. Kaldır abi şunları. Kaldır. La adamın binasını yıktırdınız bana yanlışlıkla ya. Yap kardeşim sen binanı tekrar yap. Yandaki binayı yıktık yanlışlıkla şuradaki. Tamam oraya alışveriş merkezi çıksın. Şu vatandaşın gönlü olsun. 17 idi. En azından böyle bir yarısından fazlasını karşılasın ki desinler ki yani tamam. Yani 40 tane yok da 25-26 tane var. Gerekirse biraz yürürüz gibi bir kafaya bürünsünler. O da bizim işimize gelir. 17 idi bakalım kaça çıkacak abi. Onu da bir yerden kontrol edeceğim. Buradaki şehir zaten şehir dışıydı. Bir anda şehrin göbeği haline geldi. Forbisburg'da her şey yaşanır. Bugün kar yağmıyor. Enteresan bir şekilde ben acaba gece şeyi kapattım mı? Kar döngüsünü kapattım mı? Kapatmadım diye hatırlıyorum ama benim sağım solum belli olmaz. Elim melim çarpmıştır, bir şey olmuştur. Kapatmış da olabilirim. Sağlık turizmi bölgemiz ve yeni dağ kampı bölgemiz vatana millete hayırlı uğurlu olması dileklerimizle. Adam buraya ne yapmış ne? Şuraya bak. Sanat eseri dikmiş buraya adam. İyi hizmet LTD ŞTİ. Adam köprünün başına sanat eseri dikmiş. Senin ve mimarını kutluyorum kardeşim. Bak. 200 kapasiteli otelde 130 kişi var. Şuraya bakalım. 200 kapasiteli 130. Toplamını mı veriyor acaba? Hepsi aynı mı? 180 kişi. Hepsi aynı değil kardeşim. Deniz kenarı olduğu için 180 kişi burayı tercih etmiş. 30 dolar para alıyoruz. Hepsinden 30 dolar para alıyoruz. Güzel para. Güzel para. Temiz para. Bak gelirimize bak. Giderimize bak. Çok bir şey yok. 1000 dolar gibi bir para kazanıyoruz. Bu daha başlangıç. Burayı otele yıkacağız. Buralar komple otel olacak ilerleyen aşamalarda. Bireysel oteller var. Bunlar da dolu. Biz onun akabinde devlet otelleriyle
Bu bütçeyi neyle sağlıyoruz? Devlet otelleriyle, devlet işletmeleriyle sağlıyoruz arkadaşlar. Bu paralar haybeye gelmiyor. Bak 32 olmuş. Şu an ben işletme hani alışveriş için gelecek olsam 4-5 tane dükkan eksik diye başka yere gitmem. Gelirim burada 10 numara gemide kalırım. Keyfime bakarım abi. Bak manzaraya bak. Binalar koy. Kapalı koy. Tsunami de gelse bu adamlara burada bir şey olmaz. Geminin içinde bu adamlar. En şanslı bunlar. Burası malum biliyorsunuz biraz tsunami bölgesi. Her şey olabilir yani. Buraya tren hizmeti de çekebiliriz bir sonraki bölümde. Tren yolda yaparız. Ya şuraya şeye bakacaktık. Tren geliyor mu diye. Şu aşağılardan geçen giden oldu mu hiç dikkatinize geldi mi bilmiyorum ama ben görmedim. Belki gelir. Şuna bakalım. Vallahi geliyor bak gidiyor buradan. Hop buradan buraya gidecek. Buradan belki bizim şehre gidecek. Belki de komple çıkıp başka noktaya gidecek bilmiyorum. Biraz gözlemleyeceğim. Aa bak yön değiştirip bizim şeye gitti. Hiç buraya bile uğramadı. Bu uğradı da bak bu uğramadı. Dümdüz iki hattı birbirine bağladık. Artık şehirler arası buradan da ağ alıyoruz diyelim. Şuradan bakalım. Nerede? Vatandaş gelip gidiyor mu kardeşim? Vallahi gelip gidiyorlar. İşte olay bu ya. Olay bu. Belediyecilikte hizmet anlayışı budur. Arkadaşlar bölümün sonu. Tatlı bir bölümdü. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum şimdiden. Hoşçakalın.